Che pazzi ragazzi abbiamo Marco Merlino e Borges Che pazzi ragazzi abbiamo D'alimare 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 7 metri e 77 Record Yeah Che pazzi ragazzi abbiamo qua Marco Merlino e Borges Che pazzi ragazzi abbiamo qua Marco e Borges Posta per Marco Merlino Sono io Marco Merlino Devi firmare qui e qui Così ti piace c'ho la d'oro A posta rirecce Wow ma che cazzo Due biglietti per la fiera del fumetto catanese Senti Marco ma non sarà un errore andarci dopo un video che hai fatto Non so di che video parli my friend Ma guarda neanche io Senti ti dico ci andiamo lo stesso Tanto per acculturarci Dici l'altra lettera Solo che si autodistruggerà fra un po' di secondi Guarda sempre riferimenti a cartoni questi cose Ma poi con quella ragazza com'è finita Beh sai com'è Anche gli dei della guerra possono essere delle puttane Marco Eh Anche tu stai morendo di fame Da morire borraccia Cereali Cereali Ma non devi andare al comics Marco Ma noi ci siamo già Ehi tu Io ti conosco Tu sei Marco Merrino Si sono io piacere mio Qual figlio di puttana che ha fatto il video sugli anime Eh si è lui Oh Guardate gente il coglione che ha preso per il culo in Giappone e tutti noi fan Coglione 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 Ma ho solamente spiegato le mie cose Coglione Coglione Ma i miei pareri non contano niente Coglione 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 Tutto arrosto e niente fumo Eh veramente Tutto fumo e niente fumo Un'altra volta borraccia Marco tu lo sai che questa gente è birra No mi sa che smetterò di fare video da oggi in poi Sentivo l'odore di cazzata Ciao Marco Allora uno chi cazzo sei Due che cazzo vuoi E tre chi cazzo sei No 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 L'è Maurizio Merluzzo Il conduttore di Cotto e Frullà Scusami Succede sempre quando lo dico E io faccio il picco tempo di mangiare Che bravo E quindi tu saresti il famosissimo Maurizio Merluzzo In muscoli e ossa Cazzato Allora di cosa sa? Sa Di figa Esatto Ma io non so che gusto abbia la figa Esatto Che ti ho detto è lui Sì ma siamo qui per un'altra questione Sono qui Lui non c'entra Ok Dalla lontana Milano Marco Ho sentito puzza di lacrime innocente Qualche problema? Marco è un coglione Ehi Non devi avere paura Marco Devi affrontare le tue paure E rompergli il culo Ma come fari? Non mi chiedo Maurizio è disposto ad allenarti Dai cazzate Cotto e frullato style Ok Montaggio musicale Montaggio musicale Live to win Live to win Take it all Just keep on Until you fall Yeah Live Yeah Allora Marco Sei pronto alla pozione finale Per battere il cosplayer Il trullato Sono pronto Maurizio Sono pronto Per prima cosa Qualcosa che amo Qualcosa che amo? Sì E sta te E sta te Poi Qualcosa che ho Cos'è? Ok Giù Ed infine L'ingrediente più buono di tutto Del mondo intero Del mondo tutto Guarda Il merluzzo Giù Prima la combinazione Di tasti Fermo Marco Prima di premere Questo cazzo di pulsante Devi essere sicuro Di te Del frullato Delle tue paure E del tuo nemico Sei pronto Ad affrontare tutto ciò Io sono Io sono pronto Per il frullato Sono pronto Per me stesso E sono pronto Per il nemico Bene Sei pronto A mangiare cose buone Io sono nato E poi Sono dentro Allora frulla Ma perché cazzo Lo stiamo frullando? Sai come si dice borraccia Frullato è meglio Pff Coglioni Marco Marco Tu faccia di merda Chi te l'ha insegnata Quella frase Quella buttana di tua madre Affrontami E tutto questo coraggio Da dove? Sappi che non si può R argomentare Con un fan del Giappone Questo è un giullatore E sti cazzi Dove ce li metti? Nel tuo culo Che? No Aaaaaaah Ma hai messo di merda Tu hai messo la panna Di i guardacartoni Buoni sono a studiare Il cazzo Di chi è differenza La parola per te Fa fare schifo E che non vede a scriverlo Su facebook Che ti hanno picchiato La convention Magari la ti fanno Attenzione Merda Marco Sei un pazzo Cazzo ragazzo Il merito non è mio È di Maurizio Ahahahahah Marco Io non ho fatto niente Ho soltanto guidato Un frullomane in erba Verso quello che era Il suo destino E non mi sento più le palle Certo Non era il metodo Che avevo pensato io Ma do sempre spazio Alla creatività Soprattutto quando è così Dura No davvero grazie Maurizio Senza idea Pregano tutto il giorno Come una femminuccia Marco L'importante è che hai capito La vera morale Digliela Paolo Frullato è? Meglio Beh Il mio compito qui È finito Addio Maurizio Andiamo Paolo Sai Marco Anche io ho imparato qualcosa Today Chi hai imparato Borraccio? Ahahahah F*** Mangia il tuo merluzzo Marco Tu cazzo Dovevi dire live To win Io devo dire live Ragazzi voglio garantirvi che nessun male è stato fatto alla Nintendo Wii mentre giravamo questo filmato Adesso si экспер No If No No